Ur zel war lizer keloïs plan gant Juliette Cabasso-Roger. Salut dehol e lizer keloïs plan mis genver oa be lakid ar goz diwar ben ar gwalz ar voujou labour hag an dut a varv war greiz main labourat. Et deus pler et deud ar menons mont war an dachen ze Juliette. Mais chiwaz e deuet deus ur gwalz ar voud deus obet e mis du e pen ar bed. Et de oa d'an aon Clément en ur park eus an ti-ferm Le Pépin et la Plume et Roc'h Morvan. Eiz vloaz war nugen e oa. A gloaz e tre ebet en labourat war ur mekanik da zastum an tammou plastik war parkeier. Ur mekanik a zo sachet gant un traktour. A chiwaz e chomet didrouz an afer ze. A poan peus bet de c'hout hiroc'h war an afer neuze? Mais ya just a war hag ni deus ket bet ar famig kojeal. Ba pegur ur mare startre ve just evito. A neuze daouviz zo bet remenet a baoe marvet Clément dija hag ema c'hoaz enselerez al labour o klask gouzout resis peta zo c'hoar vezet. Daoust hag e bet doujet douz reolennou sur entez a perak zo bet deus ar gwalz ar vout. A ben afin a peso didenus da lar ade neket ur gwalz ar vout i hun istor Clément kalz a dud a varv skeud labourat er vranz bepla. Ya, unan eus ar metou e lec'h ma ve an traoù ar gwasa e al labour douar. A just a war se tuperag e ve ar muiañ a gwalz ar voudou ie e ar metouze e breiz. 3053 gwalz ar voud zo bet e daouvil trewer just a war. E ar chifro nebesa zo bet embannet e daouvil daou war nugen gant rannerez ranvro an ekonomiez al labour hag ar hengret, ar dretz e galek ma fel d'or. Hag neuze ar chifroze a diskouez e nol e be marvet naouden war nugen ar het bloaz daouvil trewer. Da larede unan bep trizek devez. A daoustege e vefe moyen de chanch an traoù, de chanch ar chifroze. Mais ya hag ze zo istor ur système e vel laret gant Mathieu Lépine en deus skrivet al leor L'hécatombe invisible, enquête sur les morts au travail. Hag un alar, adrin fazid an den ve kuzet al yezmat un aousadur fal gret a ben produit muior met dangerus evit al labourerien. Hag ze ve gwelet hag en nebeutta a enzelerien a zo evit kontroli a un conditionno labour. Da skouer e pen ar bed, neus nemet pem evit ober vardro bed al labour douar, pez a neke kalz tamm ebet. Koumanantit da lizer keloï ar media enklas ket dizalc'h war splan.org.